Si l'on n'a pas appris une seule chose dans la journée, on a perdu sa journée. Si on n'a pas ri une seule fois dans la journée, on a perdu sa journée. Vieux dicton. Anonyme. La nuit porte conseil, celui de dormir. Le temps porte conseil, celui de ne rien faire, celui d'avoir le temps de rêver. Alors une ou des idées géniales peuvent émerger.